La promiera comunien de Nanon. Aquela istòria s'es passada dins lis annadas 1950 en un pichon vilatge dau Luberon. Lo mes d'abriu s'acabava e l'òbra mancava pas dins li tèrras e dins li vinhas, que tot se fasiá encara amé li bèstias. Solament aquest an, un evenament se preparava a la bastida dei Graias, qu'es quilhada a la cima dau Grand Luberon, pròche lo Morre Negre. Quauqua ren de fòrça important per la familha. E vò, lo pichòt Janòt, que toti li disián Nanon, veniá d'aguer 11 ans e deviá faire sa promiera comunien dins una setmana. Aquò fasiá talament plesir ai fremas de l'ostau e subretot a sa grand que restava amb eli. Lo Nanon anava chasque jorn a pè a l'escòla de Cabrièra e deviá pereu anar lo dijòu au catechisme a la glèisa de Cucuron, monte lo vièlh capelan que portava sotana èra pas tròp risolent. De còps que i a, fasiá passar una mena d'examen ai pichòts per s'assegurar qu'avián ben tot retengut de sei leçons. E de lònga li pausava de questiens e li confessava, tant ben que lo Nanon li agradava pas tant qu'aquò totas aquelas istòrias de bon Dieu. Mai d'un autre biais, se disiá que restava plus qu'una setmana avant lo grand jorn. Pensatz un pauc, son parin i aviá promés de li ofrir sa promiera mòstra. Sensa comptar que lo divendres d'avant èra pas anat a l'escòla per acompanhar sa maire au marcat de Pertús. Foliá ben per la ceremonia acampar un bèu costume amé lo braçard blanc e un pareu de soliers negres, que n'i aviá au camion de bònei chauçuras qu'aqueu fasiá totes li marcats dau canton. Lo Nanon pensava dejà qu'après la grand messa i auriá lo gròs repàs dins la remisa dei carretas, que son paire l'aviá desbarrassada d'un molon d'autís e de vièlhas banastas e que sa maire l'aviá ben escobada e decorada amé de ginèstas floridas. D'après li còmptes de la grand, devrián èstre 22 a taula, amé totes lis oncles, li tantas e li cosins. Un evenament, vos disi. Pasmens, per aquela darnièra seança de catechisme, lo capelan aguèt la marrida idèia de faire passar un examen de mai ai pichòts. Prenètz vòstra ardoisa e escrivètz quora es mòrt Jèsus. Ò, coquin de sòrt! Li filhas ataquèron d'escriure, mai lo Nanon, eu, podiá pas perque lo sabiá pas. Es ensin que lo capelan li anoncèt d'un ton marrit: «Ben, faràs pas ta comunien, e te vau faire un papier per l'explicar a tei parents.» Aquela empega, lo Nanon se'n tornèt a la bastida per la dralha que pron sovent li pausava de lecas per agantar d'aucèus. En caminant, fasiá sei còmptes dins sa pichona tèsta. E se pensava que fin finala èra pas tròp grave, puisqu'aviá dejà agut lo costume e lis esclòps, e que son parin, de segur, anava pas chanjar d'idèia per la mòstra. Mai pasmens, lo principau de la comunien èra ben lo repàs e tota aquela bèla fèsta en familha que li podriá jogar amé sei cosins. Voliá pas que tot fuguèsse anullat en causa d'aquela decisien malurosa d'un capelan retrograda. Ben segur, arribat a la bastida, donèt lo papier capelanesc a sa maire, que de suita après l'aguer legit, se metèt a plorar e a dire qu'èra pas possible de pas faire la comunien, ara qu'avián invitat tota la familha. Tre que la grand comprenguèt ce que se passava, ajudèt sa bru per se lamentar en bramant amb ela. Aquí dessús, arribèt lo paire que, vesent lo desastre dins son ostau, demandèt ce que se passava. Entre dos estofadissas de plors, la maire vos li diguèt la sentença dau curat que Nanon podiá pas faire sa comunien. A vò? Ben, ieu descendi de suita lo veire aqueu capelan. Arribat a la glèisa, lo canègre lo recebèt frescament e li confirmèt que son pichòt fasiá pas la comunien. Lo pelòt respondiguèt qu'aquò èra pas possible, perque avián dejà mandat lis invitaciens e li paquetons de dragèias, e mème que sa frema aviá fach fòrça fresc per l'ocasien, e que eu aviá comandat un bèl anhèu a son vesin lo pastre per lo repàs de fèsta. Coma aqueles arguments fasián pas brantar lo capelan, lo paire, pron encanhat, demandèt un pauc fòrt d'explicacions sus aquela decision regretabla. Es aquí que l'autre lo prenguèt de haut, li disent que son dròlle sabiá mème pas quora èra mòrt Jèsus-Crist e qu'aquò èra impardonable per un crestian. Ah, es just per aquò? faguèt lo paire, un pauc rassegurat. Ieu cresiáu qu'aviá fach de marrit torn, o qu'aviá begut lo vin de messa, o qu'aviá belèu chaspat quauque pichòta darnièr la glèisa. Adonc es perque Nanò saup pas que Jèsus es mòrt. E ben ieu nimai lo sabiáu pas. Que volètz, nautres en Bastida prenèm pas lo jornau, avèm pas la televisien, donc o l'avèm pas sachut.